Tere tulemast vaatama saadet, koomikud ja küsimused. See on saade, kus punkte saab nii õige vastuse kui naljaka mõttekäigu eest. Alustame! Koomikud ja küsimused toob teieni Vind TV. Minu nimi on Kaspar Kikerpill, mina olen meie tänane saatejuht ja nagu ikka minu kõrval küsimuste meister Karl-Alari Varma. Teeme Karlile aplausi! Juhei! Tere Karl! Kohe saame teada, mis on saate teema, aga ma arvan, et kõigelt saame tuttavaks nendega, kes meil siin saates on. Ja, räägime, vaatame. Vaatame, okei, aga minu vasakul käel punane tiim, punase tiimi kapten Sander Õigus. Juhei! Sander, täna ei ole ainult sinul müts peas, on ka inimesel, kes su kõrval. Tal on ka mütsike peas. Kes su kõrval on täna? Minu kõrval on üks Eesti stand-up komöödia teravamaid pliiatseid, tuntud ka kui Eesti stand-upi taaskasutuskeskus Daniel Weinbergs. Teeme Danielile ka suure aplausi. Tere tulemast saatesse, Daniel Weinbergs. Daniel, mis on sinu tänane taktika, mis aitab punalised? Roheline mõtteviis. Roheline mõtteviis. Uued ideed, uues kuues, vanas kuues. Kuues on mu järgmise tunni nimi. Ja miks Sander saab tiimi kapten olla? Sest et ta on tiimi kapten ja ta on igas saates meil olnud ja on väga hea tiimi kapten. Unustasin öelda lihtsalt, et mul on nagu autoriteediga probleeme, vaata. Me juba näeme, me juba kogeme, juba tunneme. Jah, et lihtsalt meil võib hierarhia olla, aga ärme nagu üle mine. Sander on sellega harjunud, et inimesed karjuvad vastused tal alati tiimis välja enne. Okei. Aga ei paku midagi uut. Just seda dünaamit me kohe varsti näeme, nagu ma ütlesin, vasakul käel on väga hea tiimi kapten, aga paremal käel on ka väga hea tiimi kapten. Sinise tiimi kapten Mikael Meema! Juhei! Mikael, kes on täna sinu kõrval? Aitäh küsimast, Kaspar. Minu kõrval on Sten-Erik Allikas. Paljud tunnevad teda kui Tallinnas Balti jaama turul asuva Karri restorani omanikku ja kokka. See on siis Biomarketi ruumides, kui sisse lähed, on Magu Karri. See läheb kinni järgmine nädal. Minu paha, las ma alustan uuesti. Sten-Erik Allikas, paljud tunnevad teda mitte isegi restoranisektorist. Kus mu märkmed on? Hea. Minu kõrval on Sten-Erik Allikas, endine restoranipidaja ja praegu täiskohaga musikaalne stand-up koomik Eesti number 2 Andres Meltsi järel. Teeme suure aplausi Sten-Erik Allikale. Hei, number 2. Mida te kuulnud olete? Number 2 Andres Meltsi järel. Mis on täna sinu taktika, Sten? Mis sina teed enda poolt, et sinine tiim võidaks? Ma kindlasti üritan olla mitte mina ise. Siis on võit kotis. Siis on võidu lootust. Ma olen osalenud enne nendes, ma käisin ka siin sinu naabri saates ka proovimas kätt siis erinevate küsimustega ja ei läinud väga hästi, aga täna ma olen vaadanud seda saadet, ma olen vaadanud ja ma tean, et Miikali tiim on alati võitnud, nii et mul on suur lootus täna. Ühesõnaga, sa ei ole saateid vaadanud, aga see ei ole oluline. Täna on kõik mängus, kõik võib juhtuda, on meil sinine tiim, on meil punane tiim, tiimid on teada, aga Sander, Karl, mis meil on tänane saate teema? Täna me oleme sellises keskaegses meeleolustikus, natukene lähme ajaloos on õige sõna, ajaloos tagasi ja vaatame sellist, kuidas siis inimesed elasid ja kuidas nad toime tulid mõned 100 aastat tagasi. Väga äge, aga enne veel, kui me alustame esimese küsimusega, tuletame teile meelde, et pange ka väike like, väike subscribe ja väga täpselt niimoodi ja siis saate meie tegemistega kogu aeg kursis olla. Aga nüüd lähme esimese küsimuse juurde. Karl, tutvusta meile esimest küsimust. Esimene küsimus. Mida vanasti, kuna enamus küsimused käivad siis vana aja kohta, mida vanasti inimesed tegid küünaldega peale selle, et neid põlema panid? Nonii, kumbal poolt tuleb? Sa ütled vanasti, muideks Sten teeb seda tänapäevani. Et kuidas võtta, kõik on konteksti küsimus, et Sten ütle neile, mida sa küünaldega ikka teed. Ilmselgelt küünaldega on siis väga palju erinevaid võimalusi, aga näiteks saab libestada suuski, üks variant. Teiseks saab säilitada toiduaineid, kui sa paned need vaha sisse, need toiduained, siis need püsivad seal väga kaua. Ja 100 aastat tagasi, nagu me teame, meil külmikut ei olnud, siis kasutati vahapalle, kus hoiti sees siis erinevaid toiduaineid. Anna sellest pool punkti.
see ei ole õiglane, Sten on mingi 68, ta nagu mäletab. aga see ei olnud ka veel täiesti õige vastus. See ei olnud üldse õige vastus. Aga lihtsalt Teil on võimalus öelda veel persse panemine. See oli mu esimene mõte, jah. Persse. Nii, aga siit tuli vähemalt üks põnev fakt, millest tuli 0,5 punkti, aga anname siis vastusjärje üle punasele tiimile. Tahaks täpsustust, palun. Või nagu, et sa siis tahad ühte, sest sellega tehti jah, erinevaid asju. See oli vaha rohkem, millest rääkis. See oli kindel küünal just nagu küünal-asjana, objektina. Okei. Et see ei olnud, see ei ole vaha. Lisaks põlema panemisele küünlaga. Kustutati ära. Selle, kui ta põlema pandi, siis tehti sellega rituaale ja muid asjad, see oli ilma leegita. Ja mitte, et sealt vaha saada ja vahana kasutada või? Kuidas sa seda nüüd täpselt? Jah, kui ütleme, see vaha on kindlasti seotud. Aja arvamine, äratuskell pandi nael sisse ja siis, kui see põles kuskile maale kukkus ja tegi kolinad. Kas sa tahad vihjast ka? Leek ei ole. Jah, palun. Seal leek ei ole. Ta annab vihje. Ma annan vihje nii, et seda tänapäeva moodsa küünlaga enam ei tohi teha. See pidi olema vana meetodi järgi tehtud küünal vanade siis ainetega, millest küünaid tehti. Thanks selle palju selgust andva vihje eest. Tehti küünlaga, aga mitte vahaga. Tänapäeva küünlad on parafinist enamuses, mis on petrooleumi põhine. Ei, see oli see vaalasperma. Söödi. Aga millised küünlad te veel teate? Vaalasperma. Vaalasperma, selle me oleme juba selgeks. Vaalasperma küünal. Seebist tehti, rasvast tehti küünalt. Nii, aga võib-olla mõnel taluturul oled näinud veel neid erinevaid küünlaid. Okei. Meest tehti. Üks asi, millest tehti? Mesi vahast. Ehk siis äkki ongi lihtsalt söödi. Söödi. Õige vastus on söödi tõesti. Häda puhul võis küünalt süüa, kui olid tavaliselt mingisugused linnud ümberpiiramised asjad. Siis tehti loomavaha rasvast tehti seda, eks ole. Neid võis süüa ja siis ka merevaigust tahtsin öelda. Ma mõtlesin mesilaste siis vahast tehti. Aga mis see küünal oli, mida persse pandi? Kuidas? Mis see küünal, mida persse pandi? See oli meditsiiniline protseduur. Jaa, need olid teinud, aga see oli kellegi, seda ei pandud enne põlema. Jah. No, ilmselge. Mitte nii. Valid alles siis, kui ta oli juba persses ja sa olid Kanuti Gildi Black Box saalis kukerpalli keskel, siis see pannakse põlema. Ja selle nimi on kunst. Aga see oli mingi, kui lapsel on palavik, siis sa panid küünla persse. See oli vanasti vist kõhulahtisust. Oota, kas sa küsisid ise küsimuse ja siis proovisid selle vastuseid serveerida? Punkti näede kuskilt. Ma toon innovatsiooni siia. Ise küsimus küsid ja valesti vastata ka punkti. Aga ma arvan, et vaatame äkki järgmine küsimus toob punkti, nii et äkki lähme järgmise küsimuse juurde. Küsime siis, kui me küünaldest jõudsime edasi, siis tegelikult lähmegi võib-olla sellise, mis seostatakse ka hästi palju uskumust esoteerikas, meditsiinis oli põhiline see, et vaimud on sees. Eks ole, sulle halvast vaimust siis üle võetud. Kuidas sa laseksid halvad vaimud kehast välja? Ehk siis, mis oli põhiline meetod, kuidas halbu vaime kehast välja lasti? Veristamine, bleeding. Mitte päris, aga seda tehti küll. Veristati küll, jah. Aga veristus oli natuke teisteks. Siis nad... Kui sa oleks öelnud aadri laskmine, siis Karl oleks sulle 0,5 punkti andnud. Liisaköie lohistamine. Kuidas palun? Ei midagi. Ikkagi mina arvan, et käsikiimlus, et spermaga tulevad, sest kummitus on teadupoolest valge ja väiksed... Arvad, et keskaja inimesel oli nii tervislik, et tal oli valge või? Tal oli kindlasti, et see kleep. No ja siuke vere mossekollane, siuke... Mossekollane. Sa tead täpselt, et ma tean täpselt. See, kui tabav see praegu oli. Me kõik teame seda värvi, millest me rääkisime. Mossekollane, sperma. Seisnud sperma kollane. Enne kui ta on pruun. Oota, mis see küsimus oli? Kuidas kurjad vaimud välja saadi? Ja mis oli see, kuidas sa kurjad vaimud välja lasid? Kuidas kurjad vaimud? Helistamine oli värskendus selline, see oli sama mõte, mis... Karju siin välja. Ma ei... Mingid vihjed? Või kuidas see mäng käib? Te alustasite, teil oli bababum-bum. See oli bababum. Jah.
me läheme teine vastuse okei, korda. sain aru. Nii. no kas nüüd tiim idioodid vastu? Väga enesekindlalt. Teie tahate vihjed kindlasti saada. no teate, ega me võime alustuseks võtta selle ühe vihjekese küll. Vihje. See oli siis põhiline ravim vaimuhaiguste, epilepsia, peavalu ja peavigastuste korral. ja kas me ravimi puhul räägime millestki konkreetsest või see on jälle selline ebamäärane? See oli protseduur. Ma tean õudusfilmides, kui on kurjad vaimud, siis sa seod selle tütarlapse, sest ilmselgelt tütarlapsi... Vaimudele meeldib lihtsalt rohkem. Neil on tihedamini, kuri vaim läheb sisse, neil on rohkem kohti, kust vaim saab sisse minna. Ja siis filmidest alati seotakse voodi külge, sest ilmselgelt muidu oleks raske vaimu välja saada, kui sa ei seo teda voodi külge. Ja siis selle õigeusu kiriku selle põleva kuuliga teed ringe, ajad haisuga nad välja, viskad vett näkku talle, ta karjub ja siis peab ladina keeles sõnuma mingeid asju. Sest see ajab nagu kurja vaimu välja. Ladina keel, ma arvan, on see, millega ma lähedal. No ma oleks lihtsalt pakkunud, et paned kärtsu peeru ja ongi vaimud väljas. See on see, kui sul endal kurjad vaimud on. Ja kellegi teist on raske. On raske. Sundida peeretama. Ma arvan, et sa oleksid üllatunud, kui lihtne on panna inimeste õige toiduga peeretama. Ma tahan öelda, see on sugu pokasaladus. Ma saan aru, miks see koht kinni pandi. Ei ole midagi kinni pandud. Peale tänast, kui tõde välja tuleb. Praegu veel Terviseametiga läbi rääkida. Praegu ei ole midagi kinni, keegi ei ole surnud. Ja veel kõik. Intensiivsemad kui Ukraina-Vene läbirääkimised. Ikka geopoliitika, jätkake. Ega siin midagi küünlaga ei ole pistmist, eks ole? Ei, see on järgmine. Kas me otsime nagu nimisõna, et see on mingi... Tegusõna. See on tegusõna. Protseduur. Protseduur, kurja vaimu. Võiks öelda lausa üks esimesi põhilisi operatsioone, mida tehti aastasadu. Esimesi operatsioone, mida tehti Kas on see, kus pistetakse silmast see? Lobotoomia. Just. See ei ole kurja vaimu jaoks, see on lihtsalt, kui... See jääb kõik vaimud. Ja kui mõtled liiga palju. Kui naisel on päevad. Okei, Sten, ütle siis tegusõna, millega kurjad vaimud. Protseduur, kirjeldage protseduurilised. Siis ilmselgelt see ei ole see labotoomia. See ei tea seda. Me peate lihtsalt mingi vastuse nüüd lukku panema. Ma ütleks voodisse kinni sidumine, veega viskamine ja ladina keeles loitsumine. Kiire, mida veel parandati selle tegevusega? Seal oli paar asja, mis peavalu oli. Peavalu, siis meil oli, nagu ma ütlesin, põhiline vaimuhaiguste, epilepsia, peavalu ja peavigastuste korral. No siis on vaja lõigata välja mingi ajutükk kusagilt või? On siis see vastus. Tegevus on siis lõigati ajutükk välja. No kuidas seda nimetatakse seda, kui lõigatakse siit tagant see asi? Nüüd juba tagant või? Kõigepealt sa kirjetasid lobotoomia. Halja siirdamine. Teatrites üle Eesti. Ma võin öelda, et te olete lähedal. Te olete lähedal, jah. Me oleme lähedal. Veel vihjeid veits, üks vihjeid. Ei, rohkem vihjeid ei tule. Aga päris piisavalt täpselt vastu, tuleme punase tiimi juurde tagasi. Meie võime vihjet küsida. Ei, te juba siit saite väga palju vihjeid. Kas see on ikkagi, sa tegid neile praegu seda, et kuna ta ütles lobotoomia, aga ta ei öelnud kindlalt, et pane kinni, siis see praegu sellega või? Karli pilk on... Või selle vihje öelda, et lobotoomia enda õige vastus. Okei, suli... See on natuke nõrgem variant sellest. Okei. Siis lihtsalt... Mõelge hästi lihtsalt. See on... Peatrauma. Lihtsalt löödi pähe. See ei ole õige. Aga see ei ole ka väga vale vist tõesti. Ta ei pannud lukku. Aga see tehti süstemaatiliselt. Hoopis tükkis siis. Kas sa teadsid, neil polnud piisavalt ahjusid? Nagu te olete aru saanud, te olete väga lähedal õigele vastusele. Oot, kuhu neid siis löödi või Te olete väga lähedal. Te olete väga lähedal. Ma arvan, ma annan neile pool punkti. Pool punkti endale soolas, aga teil on võimalik veel punkt saada, kui te lähete natuke täpsemaks. Mõelge ikkagi see on protseduur, et päris augu nii-öelda löömine. Äkki kõrva ääre nagu põletamine. Kõrva ääre põletamine. Me läheme kaugemale.
või mitte kõrva ääre põletamine, öelda, mis on see vastupidi. Ma annan kuna sinised inimesega võimaluse, teil on ka pool punkti nüüd võimalik saada, kui te kohe kiiresti täpselt õigesti ära ütlete, mis see õige vastus võib olla. Et see ei ole pähe löömine. Löömine ei ole. Saagimine. Peaaegu. Peaaegu. Ma vaatasin. Ja siis puuriti pähe auk, et lasta vähe auru välja. Tuligi ära. Selle nimi on siis trepanning. Ma mõtlen, mis see eestikeelne see... Trepansatsioon. Trepanatsioon. See oli seal kuldses kompassis. Albert Stepanjatsioon. Väike oldheadidele ka midagi. Ja, et see oli väga levinud viis, kuidas tehti ja umbes, mis oli vist 40% ainult ja ellu seda. Päris hea tulemus. Isegi hästi. Parem kui koroonavaktsiin. Hei! Me oleme see controversial tiim. Uut logisti. Nii palju külmladusid ei ole olema. Lobotoom oli natuke järgmine samm. Tegelikult Poolas. Palju seal on see ellujäämise protsent võiks olla lobotoomias? Palju väiksem. On jah? Ja, mis elus on ka pärast? Koomikud ja küsimused toob teieni Vint TV. Aga lähme edasi järgmise küsimuse juurde. Nii. Lähme siis selline vanaaegne karistus. Räägime siis juba seadustes ka, mis vanasti tehti. Üks vanaaegne karistus oli see, et siin pandi kotti koos elusa koera, mao, ahvi ja kukega ning siis visati vette. Mille eest see karistus anti? See on see mingi matemaatika ülesanne, et kõigi üle jõe saada. Kõigepealt uputa kukk ära. Ära jäta madu ja koeva kallas. Thanks, see oli sama pitt, mis ma tegin. Thanks, me nagu lisame. Karistus, mille eest? Ja mis kuritegu? Millal see oli? See oli siis ka keskajal, siuke 1500. Kesine keskajal. Mis regioonis? Sellises regioonis, kus sa said madu, ahvi, kukke. See pidi oli mingi sultani solvamise eest, sest see on nagu üli nagu kallis asi. Lihtsalt 4 looma ära uputada mingi piti pärast. Ehk siis see peab olema mingi tseremoniaalne või mingisugune vaatasid sultani tütart vale pilguga ja siis oi vana ja sulle väike kuradi maa jobuse kott. Ei vä? Ei olnud kahjuks. Aga see ei olnud kõneks meie pakkumine. See oli lihtsalt... Kuritegu keskajal lihtsalt... Seda kuritegu toimub ka tänapäeva. See oleks jumal naljakas, varastad leiba ja siis, aga nüüd me tapame normilt loomi selle nagu... Nad urgitsid selle kotti välja ja sõid pärast ära. Muuseas, see tapmise osa, ma ütlen, et see nii palju, et seal mõtle edasi. Või et... Mõtle edasi. Aga võib-olla mõtleme hoopis sinise tiimi poole peal. Punane tiim sai natuke mõelda, võib-olla sinine tiim tuleb selle vihjega mingi vastusega lagedale. Jah. No see ei olnud avalik urineerimine. Ei. Sest enne on seda teinud ja seda pole juhtunud tema eluaja jooksul. No see peab vargusega, ma mäletan seda lugu, aga ma ei mäleta, mille eest seda tehti. Ma ütlesin 3 korda tapmine. See on tapmine? See on tapmisega seotud. See on tapmisega seotud? Jah. Aga siis on ju tapmine ju. Ma väga spetsiifilist tahan. Keda sa tapad? Kelle tapmine? Aadliku. Ei ole, mis sina arvad? See on siis, vaat karistus peab olema kuriteoga seotud, on ju. Alati või mitte. Võin öelda, et see filosoofia selle taga on see, et ta oli, kuna see kuritegu on nii nagu inimloomuse vastane, võiks olla, et siis kogu see nii absurdselt idiootne, et siis see karistus oli ka selline veits absurdne, on ju. See ei saa olla naise tapmine, sest see oli keskaeg, on ju. Ja siis oli pigem positiivne. See oli legaalne. Seega see peab olema... Ja lihtsalt mehe tapmine, see on ka, see ei ole piisavalt üle piiri, et mehe tapmine on see, et vahepeal võis olla põhjus. Et selle jaoks ei hakka nüüd head ahvi ja madu raiskama. Koeri oli palju tol ajal, aga kus sa ahvi saad? See koer on jah, vaat selline kõige suvalisem viimane lisand sinna kotti. Suur kott oli. Tahtsid kitsamaks saada? Äkki mingi lapse, aga mingi poisslapse. Kuigi samas, see koer on täpselt esimene nimekirjas alati ka. See on täpselt nagu Sander ja sõbrad või mingi siukene see.
koer oli seal nagu, et nagu inimesi saama nagu mis kaameras ma šokeeritud olen? et rohkem huvitatud sellest projektist olla. Ja siis ülejäänud ahv ja madu ja nii edasi, see oli vaata See ei olnud vihje praegu, see ei olnud vihje, see oli kompliment. Et te teaksite kõik, see oli kompliment. Aga võib-olla üks väike vihje veel siis. Näeme, sa ütlesid mees ja naine. Kui mees ja naine väga armastab mees. Ja siis mis selle tulemus oleks? Laps. Nii, ja nüüd kui see laps midagi teeks? Et kui laps tapab enda isa ära või? Paneme lukku. Vanema tapmine võib küll olla. Patricide. Ta teeb praegu seda Hannes Vorno asja. 100% õige vastus ja siis kindel, et paneme lukku. Oled täiesti kindel või? Paneme lukku isa tapp, variant C. Isa tapp on muuseas vale, aga vanema tappmine on õige. Ta on piisavalt lähedal, et see loeb ja oma vanema tappmine siis. Pool punkti tuleb siit. Ja, see oli väga lähedal. Me aitasime selle koju praegu. Ja, see oli nii. Kätt pidi veitsin, viisime ta kohale. Daniel aitas ka meid igaks üks järel hoida, et siin niisama punkte ei anda, nii et... Oluline formaat. Väga hea, nüüd on juuksed korras, nüüd on ilus, kohe ilus vaadata. Aga lähme edasi järgmise küsimuse juurde. Räägime siis, kui me kuritegudest räägime keskaegsetest ja sellistest, siis 1542. aastal. Üks mu lemmikaastaid nagu läbi aegade. Hea aasta. Top 3 aasta mul. Räägi, mis seal oli lahedat. No esiteks see, millest sina räägid. Mis aasta? 1542. 1542. 42. 1542. Jah. Kui Columbus jõudis Ameerikasse. Arvad, et ma pean nagu uuesti nüüd järgi vaatama? Ei. Sest see ei ole ju õige. Ei, aga jätka. Kardas, sa said loa jätkata. 1542. aastal mõisteti üks mees ja eesel sekssuhte pärast surma. Eesel aga viimasel hetkel mõisteti õigeks. Mis ta päästis? See, et ta ei olnud konsensuses, vaid see vend ju tegelikult, nad said aru, et iga looma seks on tegelikult nagu... Ei, tol ajal oli väga levinud see, et eeselile meeldis mees. Näiteks see sigu mõisteti kogu aeg surma, kui keegi nendega seksis. See eesel oli alaealine. Tal oli alibi. Ta saadeti hoopis eesli puiatusse. Nüüd ma tean, miks Iah nii kurb oli. Ja see saba naelaga oli Ma tean, see ei olnud tema eesel ja see oleks olnud teiselt inimeselt ebaaus tema eesel ära võtta sellest, et keegi teda pumpamas käis. See olnud. Paneme lukku või? Pane lukku, jah. Ei ole kahjuks õige. Tol ajal, jah, seal oli, kui sa tegid seda, siis ikkagi loomad nagu vastutasid oma tegude eest. Niisama ei olnud. Jah. See ongi tänapäeva ühiskonna probleem. Ükski loom ei vastuta. Ei vastuta, Kõik on nii pehmeks ära läinud. Nii, sinine tiim. Lisaküsimus. Kas sellel eeslil oli ka advokaat? Muuseas, keegi tõesti võib-olla rääkis tema eest. Sest keegi pidi. Keegi pidi, jah. Tõlkima. Ja sel juhul, et siis eesel viimasel hetkel mõisteti õigeks. Jah. Siis me hea meelega võtaks selle järgmise vihje. See vihje oli tõesti, lähmegi seda teed pidi edasi, et siin oli võib-olla tõesti eeskost ja nagu advokaadi rollis siis. Jah, see päästis. Ja kuidas see aitas kaasa tõesti. Kuidas see päästmine täpselt käis? Mis see põhjendus oli? Kui me ütleksime, niisugune kohturuum oleks. Kuidas sina... Linna välja. Jah, Sten, kuidas sina kaitseksid eeslit? If the dick does not fit, you must acquit. Yes, jah. Näidake on. Sama advokaat, kes OJ päästis selle ees. Kas see eesel oli meessugu või naissugu? Seda ei ole neid... Sellel ajal ei olnud veel niimoodi. Ei ole tähtis. Natuke vana info ei ole nii täpselt seda kirjas. Eesel ei tulnud. Et äkki... Ei ole teie kord. Äkki see ongi see mingi alibi tõestamine, et see kes oli eesli kaitsja, suutis kuidagi tõestada, et see oli tegelikult täiesti teine eesel, kes oli selles vahekorras. Aga millist eeslit päästma üldse peaks?
isast. Mina ütleksin tegelikult niipidi, unustame selle korra küsimus, aga kujuta ette, kui tavaliselt kohtuprotsess käib, eks ole. Ja advokaat nagu siis räägib, keegi räägib sinu ees, siis kuidas tavaliselt, mis need toimingud on, mis ta järjest läbi käib? Mis on need asitõendid? No üks oligi see, mida Dan ka mainis, et näidake ette, et kuidas see siis käis. Ja siis nad ei suutnud seda läbi viia, seda avalikult, et see meel ei tõusnud võib-olla. Ei läinud selle peale, et oi ees või mina ei näe, vaata, mul isegi ei tõuse. Avalikult, teiste ees. Neil polnud tunnistajaid. Teiste ees on huvitav. See on niisama sulle huvitav. Ei, see nagu teiste ees on nagu huvitav fakt selle kohta. Äkki sellel Eestlil oli alibi, et ta oli tohtu mingi teise EKRE fraktsiooni liikmega. Me teeme siin ka poliitilist huumorit. Aga ma annan edasi siia poole, mul on tunne. Mul on tunne, et siit ei tulnud ja ma annan teile selle me lähme poole punkti peale, siis ma annan edasi. Me räägime siin tõesti siis nii-öelda tunnistaja poolt. Jah. Tunnistajad olid ka. Mida tunnistajad peaksid ütlema eesli kohta? Jõle litt see seal on. Et see ees on nagu hullult urus seda. Ei tee teda õigeks mõista, mitte ka surma. Et kogu aja tundus, et eesel ei naudi. Ta nagu põtkis vastu ja oli nagu näi. Samas mõnel eestlile just meeldibki nii nagu see mäng, vaata. Aga kas see oli isane või emane eesel? Me endiselt ei tea seda. Eesel oli emane. Eesel oli emane. Seda ma tean. Oota, aga see mees, kes teda tema soos on küsimus või? Ei, ma sain aru, et siis advokaadi kohta. Miks see peaks oluline olema? Advokaadil oli kongus nii. Aga mis oli emane eesel? Johanna. Ma ei tea, paku lihtsalt midagi. Ma vihkan seda küsimust, ma tahan ära saada siit. Ma ütlen ära kohe muidugi. Ja paku midagi. Mille pärast peaks selle eesli päästma? Me oleme nüüd selle samas kohturuumis. Ta oli lihtsalt hot fire eesel. Kogu ruum oli nagu see, et mina kohtunikuni, mina kann ilmselt. Okei. Nüüd mitte, kui see oleks hot fire olnud ja jäänud selle peale, siis ma olen seda punkti andnud. Kõik ütlesid, pealtnägijad ütlesid, aga see on nii tore eesel. Tal on nii hea iseloom ja ta on nii arm nagu tore ja hea. Me teda küll nagu ei... Kas see on nagu... Lauri Pedaja defense. Pumpadi. Eesel tegi seda. Ja kõik olid nagu, teda ei ole vaja. Pealtnägijad. Ja pealtnägijad ja just Mihkel Kärmas oli seal. Ühes Voka hooldekodus. Oli tore eesel läinud reha peale. Mees, kes seda liistule tõi, omal nurga maha sai. Läbi. Ei ole kunagi läbi. Nii, Karl. Kogu külas seda keegli. Kas oli eesel või tegelikult küla jalgratas? Tuli nii välja. Ei, vastupidi. Ühesõnaga, me saime teada, et see eesel mõisid õigeks tänu sellele, et tal oli hea iseloom ja me saime ühtlasi ka teada, et keegi siin punkti praegu ei saanud. Aga me teame, et nüüd on kord järgmise küsimuse käes. Koomikud ja küsimused toob teieni Vint TV. Lähme nõidade juurde, sest nõiad olid ju igal nõiad chillisid igal pool keskajal ju. Aga kuidas tehti kindlaks, et keegi on nõid? Siinkohal enne kui te karjute. Ma ütlen, et neid on mitu õiget vastust on. Ma annan erinevate õigete vastuste nimel punkte, aga järjest ei saa lihtsalt kõmmutada. Kui te ühe õige vastuse ütlete, siis järgmise tiimi kord. Teeks niimoodi, kui sa oled ühe õige, siis saad veel proovida ja valega läheb. Teeme nii. Neid prooviti uputada ja kui vesi neid ära ei tapnud, siis seda tegi tuli. Ehk siis nad olid nõiad. Pakud kohe niimoodi nii spetsiifilise... Jääme täpselt selle sõnastuse juurde või? Või tahad veits? Ütle lihtsalt vette viskamine. Ja võtta punkt. Vette viskamine mingi... Ütle lihtsalt vette viskamine. Vette viskamine. Kõik. Kõige vastus on vette viskamine.
Ja see point oli selles, et kui ta ulbib üles, kui ta ujub, eks ole, et siis kuna ta on kergem, sest nõiad selle luua peal sõitsid ja nad on kerged õhust kergemad, siis nad ulbivad. Ja kui ta ära uppus, siis ta ei olnud nõid. 10 points to Gryffindor. Ja põhimõtteliselt. Nii et te saite ühe punkti, väga hea. Aga saad ühtlasi nüüd uuesti arvates. Vaata kui kaval, et ma selle uue reegli tegin, et ma saan nüüd uuesti proovida. Seda küll, et nad on 3 küsimust järjest alustanud vastamist ja nüüd nad saavad kõige lihtsamal küsimusel, kus on mitu punkti kõige lihtsamal küsimusel. Okei. Võib-olla see uus reegel on ebaaus tõesti. Mingi näeb välja nagu hapu viinamarin. Ei, aga me praegu austame seda reeglit, me sama reegliga edasi, nii et aga nüüd te peate lihtsalt kiirelt ütleme järgmise vastuse ilma arutamata. Tuleriit. Ei, see ei olnud katse. See oli juba karistus. See oli juba karistus. No, aga lähme nüüd üle sinise tiimi juurde. Täpselt sama reegel. Esimesega saate natuke arutleda, järgmine vastus peab olema kohe kiire. Kui saate esimesega. No me räägime naistest, on ju, selles suhtes. Me räägime nõidadest. Nõiad, jah. Nagu ma ütlesin. Ja see uputamine oli ära juba, on ju, et kui ta vee peale tõuseb, siis ta on nõid. Kui sa oskasid, võib-olla oli see ka, kui sa oskasid ravimtaimi kasutada ja inimesi ravida. See oli katse. See oli pigem see, mille pärast kahtlustati. Aga siin on just, millega prooviti selgeks teha, kas tegemist on nõiaga või mitte. Ja et kuidas see test on, nagu see uputamine, viskad vette, tuleb pinna peale ja see on nõid. Sest väga kerge oleks valetada, see taim pole elus näinud. See ei ole nii, et kui ta tuleb pinnale, siis ta on inimene ja kui ta läheb alla, siis ta on nõid ja ta kaitseb ennast oma nõiajõuga. Niipidi minu juurest. Et see on see, et sul on võimatu nagu pääseda. Kui ta ära upub, oli kõik korras, ta oli inimene. Siis pidi jumal tulema päästma. Või seal oli mingi see loogika, et see oli tegelikult nagu igat pidi sul on aga... See on väga vähesed oskasid ujuda tol ajal. No üks on uputamine ja teine loogiline on kusagilt kõrgelt alla viskamine näiteks. Alla viskamist ka minu teada ei tehtud, see oli natuke liiga nad said aru vaata, et see on nagu... Aga anname korra Miikalile ka võimalus. Kui ta lendab samal ajal minema. Kui sa viskad ta kalju otsast alla ja ta lendab nagu see on... Ja sa tahad öelda, et see põletamine see ei olnud katse. Kas sellega ei olnud ka see, et kui sa paned põlema ja siis kui ta ära põleb, siis sa pärast nagu see oli inimene vist? Too on rohkem filmides jäänud asju see. Okei, erinevalt sellest muu, mis käib Witchcrafti juurde 1000 aastat tagasi ja mis on faktuaalne. Tuleb mingi mõte veel, kuidas kiirelt testida? Mürgiga. Mürgitati. Et lasid mürgi taime ära süüa ja siis kui ta ellu jäi, siis nõid. Jah, midagi, ütleksime, see oleks piisavalt lähedal küll, jah. Et selliseid asju tehti, et teatud asju söödeti sisse. Punkti lähedale. Punkti. Jah, pool punkti, sest see on väga niisugune üldine, see on väga kaugel. Ma ei ütle täpselt, mis see on, sellepärast, et siin nad küpsetati kindel kook oli, mis küpsetati. Ja okei, teeme siis lisaküsimusena. Selle üks kindel kook küpsetati, mida siis toideti tegelikult koertele sisse. Ja kui koerad siis veidralt nagu käitusid, siis oli teada, et nõia käsi on mängus. Ja siis see koer pidi nagu ütlema ka, see tegi nagu ka haiget nõiale. Millest seda kooki tehti? Oot, et koer hakkas vahutama ja siis sa oled nagu see, et mingi nõid on lähedal. Aga sa tegid ühest kindlast asjast selle koogi. Ma ei taha seda pakkuda, aga me nagu sest kui nõiagi, siis see peab ikkagi olema mingi jupp temast, ehk siis sa tahad, et meist keegi ütleks mensukook nagu. Ei, on ka teised asjad, mis välja tulevad. No jah, aga siis on veel rõvedam nagu, et vähemalt verivorst on midagi. See on väga lähedal, jah. No eks ta... Ega ajalugu ongi õh. No jaa, ega nagu on ju, aga ärme siis, lihtsalt me ei taha seda punkti. Okei. Aga vaatame, kas sinine tiim tahab. Mis on kook, mille peale koer võiks vahutama hakata? Ja mis sa jahuga segad, et tuleks siuke länn? Ja mis sa jahuga segad, Sten? Söögisoodat, ma ei tea. Tuleb väikeste tüdrukute seest. Sest teil jäi nagu see osa, vaata, et kui see peab olema nõiaga seotud, siis see peab olema midagi, sest tema ju ei küpseta seda kooki järelikult, siis peab tükk temast peab selle sees olema ja siis see ei jäta palju variante. Karl tahab öelda, et kas sa või
kummagi mätsid nagu kokku. Siis see on tema see suur asi, mis ta selle mänguga teeb. Ta annab meile küsimusi, mille vastus on ülirõve ja siis pärast, et te olete nagu nii rõved. Kuidas te läbi hammustasid? Ei, kogu see point oli tollel, et see kindel asi on siis et oli tüdrukutel, kes oli siis nõia poolt nagu manipuleeritud pissi oli see, mis siis tehti kokku ja anti koertele. Et see oli nagu siuke huvitav redel, kust mööda alla mindi neid sammu mööda. Ja see tegelikult oli üks nõid, kes seda ise välja pakkus, et proovige sellega järgi. Confirm nõid. Jah, ta oli, seda mõisteti süüdi nõiks. Segasid jahu ja deliciousnessi. Sten, ma lihtsalt ütlen, sul oli terve aeg vastus nina all. Oli jah. Aga ma arvan, et ma annan neile pool. Anname pool, aga see on rohkem siuke väike annetus. Aga kas keegi veel teab mõnda viisi, kuidas siis te nõidu kontrolliti? See oli testid. Tahtsime teada saada, kes on nõid, tegime testi. Prooviti, kas lugeda oskab. Anti lugeda. Tegelikult lugemisega. Kes ei oskan, see sai sugeda. Seal oli, aga see oli üks teine asi. Mõtleme, kes oli põhiliselt, see oli kindel tekst, mida nad pidid teadma. Kas see on siis nii lihtne, et pidid mingit palvet, mingit meie isa palvet teadma ja kui sa ei tea, siis said nahka või? Paneme lukku. No järelikult, aga sa ütlesid ette mulle selle. Ja, see on õige. Nad pidid meie isa palvet perfektselt oskama, kui nad kas või vale aktsendiga seda ütlesid, siis oli nõid. Kas oskad meie isa palvet öelda? Ära lase. Ei tee seda. Tal on mingisugust, tal tuleb mingi selja seest, mingi vinn plahvatab, mis on mingi... Sa tead, mitu korda Karl on kuskil surmasuus mingi järgmisele deemonile ära lubanud. 6 aastat skorbuudi jalgu veel. Lase elada lihtsalt. Ma arvan jälle pool punkti tuleb. See on isegi poole punkti mänga meil praegu. Ja ma viimasena... Meil on hästi lollid. Meil on üks veel, on ju? Mul on üks veel ja ma annan selle lausa küsimuse, et seda naist siis võrreldi kaalu mõttes ühe teise asjaga. Ja kui ta oli kergem kui see kogumasju, siis ta oli nõid. Mis see oli? Madu obu. Wow. Kogumasju pandi kaalule, ühele poole pandi naine, teisele poole pandi see kogu neid asju. Ja kui naine oli kergem, siis ta oli nõid. Et mingi kotitäis sulgi või midagi? Päris hea mõtlemine, aga see ei ole... Üks asi oli see, üks. See oli nagu mitu kotti. See oli mitu asja. Mitu asja oli. Jah. Mingi piibel ja mingi rist ja midagi. Ma tean, et siin on seda, mis on see pindroppi kuulda. Aga mitu asja siis pandi? Mitu asja, jah. Mitu neid oli siis? Seal oli, mõte oli juba üpriski lähedal. See mõte siis. Sandri poolt. Aga võib-olla teil tuleb kohe mingi täpsustus. Äkki suudaksid täpsemalt öelda? Saate punkti ära varastada. Mitu looma oli kotis või? Ei, viimase asjana, mis ta ütles. No aga proovime nüüd ära arvata. Tuleb kiiruse peale, kas tuleb mingi vastus? Mingi püha asjad siis pidid seal olema, jah? No anname neile siis võimaluse jätkata seda. Teil on võimalus punkt võtta praegu, teil on vaja. Piibel, sulg ja aga nõel. Asju võis ka mitu olla, sama asja. Isa, poeg ja püha vaim. 3 piiblit. 3 piiblit. Ma annan teile pool punkti ära, need oli kuhipiibleid siis, piibli kuhja vastu oli see. Aga kui suur kuhi oli? Pool selle pool punkti praegu saab. Nemad. Okei. Ma legit ei viitsi. Ta ütles 3 piiblit. Piibel õpetas. See piibel ja rist. Piibel õpetas, Sander, et ära kunagi vaata naabri kaussi, et näha, palju tal toit on, vaid vaata, palju tal vaja on. Ja neil on vaja. Neil on vaja. Neil on vaja. Ma ei oska isegi midagi öelda selle peale, see oli ilus, Daniel, aitäh. Aga ma arvan, et meil on hädasti vaja mingit küsimust, mis meil natuke energia tagasi toob. Ma tunnen, et meil on energia ära vaja, ma tunnen, et me ise nõiatsi varsti kui nii. No okei. Räägib Kaspari silmad kinni, keset tund. Mul on tunne, et meil on energia ära. Koomikud ja küsimused toob teieni Vint TV. Teeme siukse küsimuse. Teeme. Kirjeldage mulle, mis oli selle mehe amet. Ta käis mööda teed, tänavat ja tal oli suur kepp. Igor Mang. Igor Mang. See oli just siis industriaalajastu alguses. Industriaalaeg. Industriaalajas oli see oli suur kepp, tänava peal käis. Mõnikord oli neil ka väikene siis puhkpüss.
kas mitte need, kes siis tänavane valgusteid panid enda keppidega põlema? Ei olnud. Ei ole. Tuleb siitpoolt punased kuigi neil oli ka kepp, aga neil oli puhkus. ma arvan, et see oli mingi tuvitapp ja Tuvitapp, jah. Muuseas, neid on olnud, aga see ei ole õige vast. tegelikult ma arvan, ta käis mingi äratamas inimesi, sest kõike oodati kell 8 vabrikusse või kell 5, aga äratuskella veel ei olnud ja siis ta käis mingi aknale koputamas. Suure kepiga käis tegi tõks või? Kas paneme vastuse lukku? Jah. See on õige vastus, väga hea. Õige vastus. Väga hea, väga kihvt. Ärataja, jah. Ärataja roll. Aga võib-olla ennem, kui me läheme järgmise küsimuse juurde, teeme väikse promonurga ka siin. Me teame paremal pool. Miikalil on ka kohe midagi tutvustada publikule. Mis on saalides, kuhu inimesed peaksid tulema? Vihjed. Aga kes tahab minu stand-up tundi vaatama tulla, siis 20 mai Tallinnas, 22 mai Viljandis, 26 mai Tartus, 28 mai Pärnus. Piletikeskus, kirjuta sinna Miikal Meemaa ja näeme seal. See, kui excited sa oled stand-upi teha, on nagu inspireeriv. Aga nad piletid lähevad. Piletid lähevad. Ja nüüd... Kui te tahate tulla, siis tulge, ma võib-olla tulen ka. Me kohe jõuame Danieli juurde ka, aga kõigepealt Sten-Erik, sul on midagi promoda, tahad lihtsalt oma sotsiaalmeediat korra välja hüüda? Rakke. Söögi kohta. Ei, see on pop-up. Ma ei hakka seda, ma ei tea, millal see välja tuleb teil see asi siin. Live Jasmine. Ja. Nii, aga tuleb mingi väike promo? Ja tuleb... Mul tegelikult tuleb minu esimene, ma pean tegema selle musikaalse stand-up tunni jaanuaris, teen selle, aga see aasta siis on paar sellist preview show'd suvel. Tulge vaatama. Ja sotsiaalmeedia Sten-Erik Allikas. Väga äge. Ja lähme siis teisel poole ka, Sander, tänasel päeval, kui see episood välja tuleb, oleme me Tartus. Mis show Tartus on? Vihjet on talle. Siiga vihjet või? Sander ja sõbrad, komöödiatendus, kus ma teen uut materjali ja võib-olla ka nii mõnigi inimene siit ruumist on seal koos minuga. Ja kui täna oli Tartu, siis järelikult kolmapäeval on Tallinn. Ma loodan, et see on tänaseks välja müüdud, aga ega mina ei tea. Tule lihtsalt ukse taha. Tulge lihtsalt ukse taha. Ja Daniel, on sul midagi promoda? Ei ole. Ei ole. Aga Daniel läbi on. Daniel Weinberg. Suur on läbi, aga tuleb varsti uuesti. Puum on läbi. Puum on läbi või? Puum on läbi. Päikese ja kuu. Ammu tülis selleks. See on nagu Stendi söögi kohta. See oli väike pop-up. Aga Daniel on igatahes varsti tund jälle tagasi teie ees. Daniel Weinbergs Instagramis. Leiate tema. Instagramis Daniel Weinbergs. Ja Twitteris ma enam ei ole poliitilistel põhjustel. Poliitilistel seal teda enam ei leia ja minu Karli tegemistega saate olla ka kursis Instagrami kaudu. Aga nüüd on hetk, lähme edasi ja lähme järgmise küsimuse juurde. Lähme. Meditsiini on väga kaugele jõudnud veel 100 aastat tagasi. Nii et meil olid teistsugused asjad, millega raviti. Ja ma küsingi, loen teile asjad ette, millega siis raviti ja ma tahan teada, mida raviti nende asjadega. Mädarõika ja peedisalv. Siis üks variant oli ka hanekaka ja siis oli keedetud siil ja õli. Keedetud siil? Jah, see keedetud siil ja õli. Jah, nagu õli see, nagu jah. Konfii siil. Konfii siil. Siili konfii. Confidos on see englise. Konfiigi siiliga. Keedusiil. Ja mis sa tegid selle keedusiiliga? Ravisid midagi kuhugi. Ehk siis see oli... Sa võtsid sisse või määrisid peale? Nahahaigused. Nahahaigus. No see on päris solvav. Aga see on, paneme lukku, jah? Ekseem. Paneme lukku ja see on vale vastus. Kas kaks erinevat ravimit oli? Ja need olid mõlemad sama asja. Mõlemad, mis see esimene oli? See oli mädarõika ja peedisalv, hanekaka ja siis ka keedetud siil ja õli. Ja hiljem ma võin öelda isegi sibula, mahla ja viinaga, kui segu tehti. Ja kas seda pidi sööma või seda määriti peale? Ma ei ütle. Veel. Mõlemat võis teha, aga ma arvan, et sa võiksid pigem määrida. Ja meestele ja naistele mõlemale oli see? Kõik said seda ka. Sul on soolised osapooled väga olulised. See võib kõik muuta. Absoluutselt.
aga pigem oli ikkagi välispidiseks kasutamiseks. Sa ei pidanud seda keedetud siili väga palju sööma. Natuke. Ma ei tea, kui hea see oleks, ma arvan, et mitte väga. Ma arvan, et äkki vahelduseks midagi lihtsat, mitte mingi keeruline, et see ei ole mingi blue balls või ma ei tea. Üldiselt need vastused on pigem lihtsad olnud. No sina viid alati meid eksiteele ja nüüd, kui sa ütled seda, siis ma tean, et see ei ole lihtne vastus. No see ei ole sääseammustus. Ei no mõtleks, et äkki see ongi mingi palavik on ju. Jaa, see on täitsa... Ütleme palavik. Ütleme. Palavik on vale vastus. Aitäh. Liigume edasi ja nahahaigus oleks, mõtleme sellega, minu vihjan nahahaigus selle kohta on ebaviisakas öelda. Oh my god, Karl, ära pane meile nüüd sõnu suhu. Nahahaigus on ebaviisakas öelda. Tänapäeval on see asi ravitav mingil määral. Mida? Ühe protseduuriga. Ja tegelikult ka ravimiga. Pigmendilaigud või? Ei ole. Mis asi see on? Appi. Oota. Siin ruumis on ka seda. Appi, see on kiilaspäisuse ravi. Paneme lukku ja õige vastus on kiilaspäisuse ravi. Mikki on haige meid. Ja nüüd alles mulle öeldakse, mis ravi on. Sa oled kogu aeg nagu loll pardi sitta pannud. Oleks ma teanud, et siil ja õli. Eedu siil. No see... Iga kord, kui koerad järgmise siili ära rapivad ja selle biojäätmesse lihtsalt liitsud labid, aga selleks võinud selle... Vähepäev. Ja skaudi müts peal. Siiliokkad on nagu karvad. Üks küsimus minult ka. No nii. Kui metsloom, näiteks rebane, tahab siili ära süüa. Ja siis siili peale ja siil pöörab kõhu ja siis rebane saab ära süüa. Arvab, et upub. Sest rebane on nii kaval loom, et õppis siili peale. Karl, jätka. Muuseas tead, see on hea point. Te saate punkti selle eest. Supertöö on. Reaalselt supertöö. Kunagi vaata naabri kaudu. Ma ei ole siukest... See oli ülim dominantsuse näitamine praegu Miikali poole pealt. Miikal isegi ei jätnud võimalus praegu. See oli usk. Sa tuled siia mängu kergete küsimustega. Mille vastus ei ole. Hooaeg 2 ja liigume edasi. Liigume edasi. Kui tubakas avastati, siis kasutati seda ravimina. Ja kuidas oli põhilisi viise? 2 põhilist viisi oli, kuidas sellega raviti, aga ühest mulle piisab. Ja sellega näiteks raviti eriti just, kui keegi oli uppumissurma lähedal olnud. Peale seda oli hea seda teha. Kummal poolt tuleb? Et nagu tubaka suitsu sisse hingad. Nagu mida... Köhima pandi, vaata, vesi on kopsudes, siis tuli välja köhida. Ei ole õige vastus. Oleksin ma öelnud, kui see oleks õige vastus, aga... Aga väga lahe mõte oli, väga lahe mõte. Sinna kanti, et sinna pandi lausa nagu see suitsetamise siis komplektid pandi jõe äärde valmis. Kui keegi on uppumissurma lähedal, siis... Äkki see on see, et see niikuinii ta sureb maha, aga kui sina pead seda pealt nägema, siis vähe rahulikult suitsetama tõmmata nagu järele mõelda. Vähemalt ei olnud sina nagu... Rapiks. Et see oli siis juba nagu selline kuivatatud ja purustatud tubaks, et see oli tubakataime leht lihtsalt. Jaa, see oli tubaka formaadi kujul siis. Tubaka formaadi. See oli kui tubakas ja see oli juba vaskinstrumendid olid vist selle ajal ma pakun. No ma tean, et need hipid on ja need vahepeal teevad seda suitsetavad on ja siis puhuvad seda niimoodi inimese peale. Et neid halbadest vaimudest vabastada. Aga see ei ole siin praegu väga. Kuidas nad veel vaimudest vabastasid? Kuidas veel? Kas sa mäletad? Täna oli see üks vastus. Et me puurisime augu ja siis... Väga hea. Tegid siis nagu pongi inimesest. Muuseas, mõelge edasi. Nad puurisid augu ja siis tegid auk oli juba võib-olla olemas.
ja nagu crackheadid teevad persest cracki teisel kodutul, siis kui sul on uppunud sõber, siis keerate külili, paned padja kõhu alla, nii et perse oleks rohkem upakil ja siis hakkad tossu sisse puhuma sinna. 100% õige vastus. See oli see, kuidas elustati. Nad oskasid nagu ainukene asi, mis oli keskajal, oli see, et lükkame lihtsalt tagant need asjad kõik sisse inimestele ja see oli see, mille peale nad läksid. See oli saate ajaloo kõige halvem küsimus. Ja see oli, aga seda olen ma nõus, aga ametlikul punkt. Aga lihtsalt ametlik see punkt nagu, et nad läksid nii kaugele, et nad tegid nagu pääste nagu need kitid, mis nad panid üles igale poole, oli see crazy osa, kus nad olid, ja see on see. Aga mille pärast et ei olnud seda päästerõngast ei olnud, oli tubakas. Aga mille pärast see asi ära lõpetati? Tubakaaktsiis. Sest see ei toiminud. Muuseas ei olnud isegi selle pärast. See ei ole kindlalt selle pärast. See toimis ülihästi, aga nagu ikka mingi Euroopa Liidu nõused tulid. Tippusid varastama seda. See oli üks osa, teine osa oli see, et siis avastati, et tubakas on mürgine. Siis oli see, et me vist ei peaks tegema enam seda lahedat asja. Inimesed hakkasid perse vähki saama. Seda nad ei teadnud, mida asi see on siis. Varsti. Seda lihtsalt ei tuvastatud. Nii, aga ma võin vahepeal öelda, et meil on seis üsna tasavägine. Tundub, et punktine vahe on, nii et kõik on veel mängus, aga teeme siis järgmise küsimused ja vaatame, kuidas seis edasi läheb. Koomikud ja küsimused toob teieni Vint TV. Teeme väga lihtsa küsimuse, sellepärast, et kindlasti üks raskemaid asju oli igasugumoodi nagu toidu hoidmine ja säilitamine vanasti, sellepärast kõik oli jääga ju käis. Sa pidi jääd kaugelt importima õigemini siis. Aga kus hoiab kaamel vett? Küürus. Sa ei saa lihtsalt... Sul on müts valet pidi. Turututt tegema. Sul on müts pikemalt aega vastu pidi. Meil ei ole seda turututti siin. Ainult teil on see. Küür ei ole isegi õige vastus. Küür on vale vastus. Küür ei ole õige vastus. Õige vastus on sellises... Mis küürus on? Küürus on mingi rasv põhimõtteliselt. Jaa. Aga kaamel, kui ta tahab ennast nagu jahutada, siis tal on nagu kõhus selline nagu mingisugune selline kotike või asi, mida ta nagu korraks suust välja oksendab või nii. Ja siis selle sees ongi vesi. Aga ma ei tea, mis selle nimi on. Ei ole selle sees. Ei, mitte, ma tahtsin öelda. Kaamel hoiab Rakku sees. Isandab laskus. Ei, hoiab vett. Sander paneb raku sees, ütleb. Tahaks öelda, nagu rasva sees, et ta nagu hoiab seda, et tal ei ole nagu reservuaar, vaid see on nagu üle tema nagu jaotatud, et ta tõstab enda veesisaldust sisuliselt. Tead, ma annan teile pool punkti, kui nad ei oska mulle öelda täpset rakku. Rakk, täpselt. See on spetsiifiline rakk. Nagu naharakk. Naharakk on vale. Mubarakk. Ei, neil on punkt on õhus. Mis rakk? Et see on küüru sees ja seal on rakk. Ei ole küüru unustada. Unustame küüru ära. Kaamli sees on rakud. See on kindlates rakkudes. Kaamli sees on rakk. Õigesti saate punkti. Mis rakud seal on? Valesti saate teie pool punkti. Palju neid rakke on, mille vahel meil valida on? Need on... Kõik, mis tal on. Jah, see on spetsiifilise eesmärgu. Naharakk on vale. Mõtle selle peale, et kuidas ma ütleksin vihje ilma, et ma... Ära ütle, et... Mis rakud on kaamlil üldse? Mis rakud üldse olema? Naharakk ei ole, vererakk ka. See tuli sulle nagu siis pähe järgmisena, mis veel rakk on? Mulle üldse ei meeldi see, mis praegu toimub. Ma võin vaadata teie poole. Spermarakk. Pealt ainult mingi vastus ilma silmsidemetega. Ma vaatan otse kaamerasse ette ja teie öelge mulle vastus nüüd siit poolt 5 sekundi jooksul. 5, ei ole vererakk. 4, 3, 2, 1 ja vastus on? Kuserakk. Kuserakk. Enne ütles kuserakku, ma arvan, et me läheme sellega.
ma ei tea, mul lihtsalt midagi pidi, mul jooksis. Sa ütlesid õige vastuse vahepeal ära, õige vastus oli vererakk. Jah, ütlesin. Aga ei saa seda punkti, sest sa vaatasid mulle nii silma, sa proovisid nagu saada enne minu käest seda kinnitust kätte. Siis läksid kuserakku. Ma olin nii kindel vererakus. Et sa panid kuserakku. Aga ma nägin, mida sa üritasid teha. Mis küüru sees siis on? Küüru sees on rasv ja seda rasva ta kasutab tegelikult siis energia saamiseks peaaegu 3 nädalat suudab ilma toiduta olla. Aga vesi, et just see vee vastupidamine on siis temal, neil on spetsiifilised vererakus sellised, mis suudavad rohkem vett enda sees hoida. See on tema see nii-öelda maagia. Kas sa teadsid, et beduiinid, kõrberändurid, joovad, mida nad joovad? Mikki sai vastu. Sa võid kiiresti öelda. Panevad kuuma tee sisse soola ja võid või mingit rasva, sellepärast, et vesi aurab kohe välja sinust. Mis nende väikeste nagu Tänni info? Ma tahan formaadis. Et sa ütled mingid mild interesting facti. Mis asi on uudisimu? Ei ole kuldilla. Jätkame. Aitäh. Mis see faktoriga, et beduiinid panevad tee sisse soola? Panevad su ema. See, et kuuma ilmaga ei ole külma hea juua, vaid sooja on parem. Oli see uskumatu fakt, millega... Sool hoiab seda vett sinu organismis. Sool ja rasv. No võt, aga ma arvan, et lähme pigem järgmise küsimuse juurde. See oli beduiini Tänni info minut. Jah, see minut sai nüüd läbi. Kaevame seda auku edasi. Parkisin ülikallisse kohta. Jumal. Lähme edasi järgmise. Palun aita meid, Karl, too mingi küsimus. No mul ei ole midagi head alles. Lähme selle kohta tegelikult. See on natukene väljaspool meie tavalist süsteemat täna, aga lihtsalt kuna ma mõtlesin, kuna meil on siin toidukohtadega ja niimoodi tegemist ka inimestega, kes teevad toidukohtades natukene asju, siis millised on põhilised värvid on punane ja kollane, kui me räägime kiirtoidukohtade logodest. Mis põhjustel need on? Punane ja kollane. Miks see on nii, jah? Ja see tekitab söögisu. Jah. Väga õige, väga kiiresti, väga punkt, väga hea. Kuidas see keskajaga seotud? Ma ütlesin, et see ei olnudki Me läksin pikalt, et meil on toidukohtadega. Vahetame taustapildi. Pange, me oleme Mäkis nüüd. See on kiire pivot. Nii. Keskaegsest linnast. Lõpus on paar kiiret küsimust, niisama hoiame teid varvastel nii. Aga lähme mineviku poole ka korra, natukene tagasi siis. Ma arvan, et teemegi nüüd viimase küsimuse. Ma arvan, et see on hea hetk võtta viimane küsimus. Võib-olla te mäletate aega, kui telefonikõnesid enam tänapäeval seda nüüd nii ei tehta, sest äpid ja asjad on edasi arenenud, aga oli võimalus teha siis kõne vastuvõtja kulul. Oli selline teenus olemas. Ja oli üks kindel tähtpäev, kus seda tehti kõige rohkem ühele kindlale grupile inimestest. Mis on see tähtpäev? Vastuvõtja kulul tehti kõnesid mingil tähtpäev. Jah. Statistiliselt alati suur näitaja. Mingi grupp oli siis see grupp inimesi, jah? Nagu näiteks vähemus, mingisugune vähemus või... Seal olid kongus nii. Täpselt seda tahtsin teada. Tähtpäeva puhul... Kas see on nagu see, et see ei ole tegelikult mingisugune nagu üks konkreetne kuupäev, vaid see on lihtsalt mingid sünnipäeva kõned üleüldiselt nagu... Kindel kuupäev. Kindel kuupäev. Jõulud? Ei ole jõulud, anname üle. Ja see on, ma ütlen nii palju, et see on osades kultuurides on erinevatel päevadel nagu erineval kuupäeval, aga üldjuhul ta on nagu sama iga aasta, on sama selles kultuuris. Mingi... Tänupüha. Eks see on nagu mingi, et emadepäeval kõik helistasid nagu, et peaks emale ellama, aga see oli enne olid nagu see, et jäi tema kulul. Mis tähtpäevi sa veel tead, kus sinu generatsioon helistas millelegi? Jõulud on mainitud, emadepäev on mainitud, mis on veel? Väga hea, et see on... Aga ei olegi armee aastapäev ja siis saab aasta läbi. Kas on siis religioonne püha on see? Võidupüha. Ei ole religioonne, jah. Regligiano, parmigiano. Ei ole uskumustega kuidagi seal. Ei ole. Siis on emadepäeva koos naistepäeva, üks ka sarnane nagu lahe pränk, vaata, hellaks naisele, aga lastepäeva katab.
Mis te panete? Isadepäev kindlalt ei ole keegi helistama isadepäeval. Mitte kunagi. Ega isad on surnud. Päevad jõulud ka ei ole. Samas... Aga kellel te helistaksite just vastuvõtja kulul? Ja vastuvõtja. Sellele poolele ka. Mõelge jah, kes oleks see, kes sa oled nagu, et jah. Et tal nagu raha on või? See ei ole Ma tahan sulle seda tähtpäeva soovida, aga noh, ma ise... See ei ole nii tähtis ka nüüd, et ma hakkaksin enda raha... Mõelge, et see ei pruugi olla see päev, kus ilmtingimata kõige rohkem kõnes ei juhtu, võib-olla tõesti see on jõulud, aga see on just see päev, kus kõik helistavad just vastuvõtja kulul. Mis päev see võiks? Ja sellele kindlale inimgrupile. Aasta lõpupoole, seda ei saa vihjata. Ei, rohkem ei tule vihjata. Inimgrupile, kellele sa üldse helistad ja sa oled nagu see tema kulul? Ma oleks pakkunud vanemad, ta tuleb välja, nagu emas ei ole, inimesed helistavad aastavahetusele sõbrale. Aga siis võiks mingi kindel inimgrupp olema. See on keegi, kelle peale nad on nagu, sa oled kas nagu pahane või midagi, et see on nagu mingi poolirooniline, mingisugusel maksupäeval maksuametile tehakse. See on päev ikkagi, see on ikkagi selles suhtes, et maksupäev ei ole ju otseselt päev. Suvine pööripäev. No sinu jaoks jää midagi. Kuigi mulle see mõte on väga nagu hea, mulle meeldib. Kellele veel, mis grupile? Need vabariigi aastapäeval kõik Alar Karisele helistavad. Me lähme poole punkti peale. Palun jää. Ütlen, et õige vastus on läbi käinud siit. Küll. Emadepäev. Tänupühad. Emadepäev, vale vastus. On ikkagi aasta vahet. Ka lähedal. Vale vastus, kas tuleb uuesti? Mis ma ütlesin tänupühad, ütlesin ka? Vale vastus, kas tuleb uuesti? Isadepäev. Õige vastus. Nii, me viimase küsimusega saime siis teada, et kõige rohkem helistatakse vastuvõtja kulul just isadepäeval isadele. Aga nii kaua Karl loeb... Vähemusgrupp. See on vähemusgrupp. Tehniliselt peaks olema nagu 50-50 ju. Okei. Isad on see... Nii, aga kohe saab selgeks ka meie tänase saate võitja ja ma arvan, et Karl saab välja kuulutada meie tänase saate võitja ja meie võitjaks on... Punane tiim! Teeme suure aplausi. Sander Õigus, Daniel Weinbergs, 6,5 punkti. 6,5 versus 5 teisel kohal. 5 kuserakk, ma ei anna kunagi. Me võime öelda, et see jäi tõesti kuserakku ja isadepäeva taha, mis teil käis ka kohe alguses laua peal, mis te välistasite. Aga ühe korra veel, palju on teise koha puhul sinine tiim, Mikael Veema ja Sten-Erik Hallikas. Täna tõesti küsimused olid natukene selles episoodis võib-olla sellised, kuidas ma ütleksin, siis viskoossemad. Sellepärast, et siin oli minevik ja minevik ongi rõve. Aga ma arvan, et see on koht kommentaariumil teada anda, mis te arvatsite meie küsimustest ja nagu ikka, kui te meeldib meie saated, palun pange ka like, subscribe või telli meie kanalile. Pange like videole ja vaatame juba uuesti, mis on küsimusteks järgmine nädal. Aitäh teile, koomikute küsimused, tänaseks kõik. Tänane kommentaariumi mäng on, et kirjutage kommentaariumis, et Kaspar Kikerpill näeb välja nagu ja siis kes pakub parima lause teise osa, ma panen like'i. Jah, õige esimesel kohal praegu on Paks Hendrik Terras. Riho Terras. Koomikud ja küsimused toob teieni Vint TV.